Police con search warrant ya puede arrestar con el un persona con granada y 38 calibre pusil alina su casa na sitio Marangan, Barangay de Mute del Sabado madrugada. El personal del SIU, Intel Section del Zamboanga City Police Office, kita encabeza el Police Chief Inspector Delberto Alvarez, ya endereza para alina Marangan. Iya sirvi con el search warrant con este si Asbi Ahadin. Na search warrant aparece el su nombre, asigun tiene daw este mga pusil na su casa. Por eso el mga pulis, ya prinsipya dayon para busca con el pusil na un kwarto. Ya puede encontrar con el 38 calibre revolver con dos mga bala. Ya continua sila busca. Hasta puede encontrar con el granada adentro ng un bag na otro lao kwarto. Suspetso tanega kay hindi disul pusil y granada. Ya puede pa sila mira con el exit na kisame del casa, pero no hay cosa encontrar mga pulis. El pulis, ta suspecha ka este si Asbi Ahadin, un miembro del ASG. Ia imbestiga pa sila. Si Chene ba ele que hace con el punida del explosiva na kanto'y camino alinamuti imarangan del mes pasaw. Ya sirvi también el tropa search warrant na casa de este si Kabe Hassan. Pero no hay cosa ya puede encontrar al mga pulis. Por eso no hay makuneli liba para aquí na pueblo. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.